bekkunore. Ecche mui toma sidu bohut iye, Chakmaguno sidu bohut monot pujo hobor loi ecchong. Iye, agene tumi video bo scroll no gocche bade ekka puro song so doye guri bape ma bon lok. Di mago, bella ecche, truck-ot tun marinei accident oye, Guwahati idu. Te bape ma bonottun sajjo magi dongor. Je jidukko di pare sige jerana, mui olunge Rani Bibi. Aro sogedi obame no degong, mo dokke bipodot. Ittur bipod mui hono din no parong. Ekkena sajjo goro bape ma bon lok. Ei je video bo sela tumi, tamma tomalloi je hoda holo, te ole Tojong pulottun, tar nangan ole Biroj Pudi milebo. Te ikku bohut critical condition-ot age, mane serious gurinei agede ai. Guwahati sidu hospital-ot, tare bohut sik pore para, iye, tare je jidukko iye tenga pare sahajjo sombol guribatte, iye, tar ecche tenga lakkon hospitalot age, Munga do hospitalot admit ole mane tenga lagon hobor pei ami bekkune. Ei senotte je jikko pare iye bebun lok sahajjo guribatte toma sidu hojoli gorongor mui, hojoli ebong hojoli rolo. Ar je toma sidu at jur guri guri holo ebong sik pore para do buro ma, tar bappoyo nei bili, bana iye tamma agede ai, teyo rani pidi manuj. E tammare te petto tore dibatte sidu ham gora jeyede Guwahati sidu. Iye road cross gotte bile, crash oyede honne ai. Te emon critical condition-ot tumi sei paror hinguri age te doye gurinei jar jidukko huloi arok pola bar bar hongotte, arok pola hongotte, bar bar hoi para. Ar je jidukko huloi te sidukko sahajjo sombol guribatte toma sidu onurot gorongor mui. Emong ei je tumi account number bo dego, sot tumi iye tare tenga je jidukko pare dali di pariba, iye jar jikko sroda huloi bana hono jemen bhante honde dhormo hoda hole mane bana Buddhore iye dan gurile dan no oi, enukke manjore iye osohai manjore iye dile maneyo sen dan oi, sen khalik dan hoi, hoi bili. Mane lagette, ikkunu hodat sotte lagette, senokke senore khalik dan hoi bili.